Botuko bogokira rero ase ogoitwa ase ekenyoro kia Motorora ime igena monto ase ensemo ya Manga ase eward ya Kemera ime y'ebunge ya Kitutu Masaba ase gotebekana buna omosae oyomo nigo aita omong'ina oyomo oyio ore ng'ina moke naboigo akanyara koba gose magega yokomoengera na abanyakenyoro babwate ekerirande egetindi nigo banyara koba bagosagana omomura oyio ase bamoita nere banyara koba bagomotindeka Buna agotomanyia omoriki oito Daniel Ontiri. Amayianda nigo abwatete ense mambia ya rero ase ekenyoro ekeiga ki'amatororo chisera ime ya Mangesa bakobwatekana nogokwa kw'omong'ina Mellen Nyaboke bw'emiaka emenene oyio egotebekana goetera amakong'u obotuko bw'ogokira rero goika gosiria obogima bwaye. Nyagosira Nyaboke nigo egotebekana akorerwa ebikore bi'obosoku nomosae bw'ekenyoro eke bw'emiaka emerongo ebere na etano na oyomo, oyio magega aye omwaka negento egeto goika gokwa omotindeka igoro ye chibuti ibere isiko mwaye. Ne chingaki echio chikorangeria omotureti bw'ekenyoro na ise buna oitire. Inche tinyigeneti. Tokarua tokaenda bw'omogambi bw'erio botuko. Ekero twaika bw'omogambi, tokaeresa omogambi, omogambi agatoimokia mita etiri, togacha mpaka igaa. Ekero twaika iga iga, toka tokanyora abanto ko togasoa ekegita aria tokanyora ekegita iga getingete, togachia koigora getosinya. Ekero giatosinya, togacha kobutora ebinto atingerete ekegita ekio, togasoa ime. Ekero twasoa nyo ime, togasoa nyomba, togachia komoreka chi chiroom chionsi. Tokanyora mosubati otaiyo, tokamotebia naki twemereri rende ase kwamoira, naki kwamobeka ng'ai are. Tachieti gototebia pi, tokamosokia isiko agachaka goitwa agachaka goitwa, ekero achaka goitwa tari gokwana. Nkarua nkaminyoka nkarangeria chindugu chiane, nkabatebia inchuo, amang'ana asarekeire roro aa. Ekero nabatebia, togatira nabarabwo, endugu yane ere omokogoti, agachaka komochia bweka ng'ora. Okomooochia okomotebia yaya, nare ebumerani, naende namoita, naende namotindeka. Kobwatekana nobororo bw'obomenyi nere tibomokiereti nonye nase amaboko y'abanyimbo. Ase nere asusurwa goika gokwa na gotindekwa ase enchera eyio eyio ase omogondo kwabo. Egekore nonye nabo keretete obwoba. Bakamosibora chingori, bakamotebia, Bono rema ango buna kwamobeka nse abwo torore. Agachaka korema mono agoaka ne chingori, bakamokania, Onye komanyete ase omobegete, tibwaka mono omoake. Riaria akaigwa agachaka gotukoria ng'ora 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 ng'ora, ekero atukoria ng'ora ng'ora, amagoro agasoka. Nario abanto baigwete obororo, bakamobwata, bakamoira gochia egetiro igoro aria. Bakamoita agakwa. Naende chinsa emetetirie bakamorenta, agatindekwa. Koreng'ana na tata omwabo omokagera oyo iga omonene omosae Edwin Nyangicha obeire ne chimbwa chimbe korwa amatuko amagega, na buna nonye ngoika ogokwa kwaye konye naria abotukirwe korwa ase echela. Amatuko makaetire nomokia oye bw'okomokanya amang'ana aye nigo agosoera ogotokomo ase okere okonde. Na inche nkonya komoonya naki? Yaya. Omwana oyo, genda buya bori, tiga chinkwenda chiao nchire ngiya, tori chinsabo naye ire enke ogocha gwasoa nyomba, kwamanya tindi gokorora igaa, na abana bande barobwo bagosoa nyomba mapema, aye tori gotoka. Ante yaye inche gese nonye narenge nsa. Nonde nsa. Tata tinkonyuoma, naende ngagachire enyomba, onye tari bo, nkogosambera nde nyomba. Ayio naro amang'ana tata omwabo abeire kagotebigwa nomosa oyo iga korwa rituko erimo gochia ase erinde. Goteba boigo ebirengererio biaye biatimokire kobwatekana nogokwa kw'omosa oyo iga. Oyo nomwana otosinyire ekenyoro ekegima igaa. Nonye gochia oite tugo igo twapoa ekenyoro eke gepoe gepoe, na abamura mbaroo, moiranere ebinto ebi, morore ase oria abekwa buna buna atindegetwe, na inwe moiranera. Isiko mobe abamura ba abanto bagoeta ekenyoro bare abamura ntobwate igaa. Bono bamura ki toraitogerie, onye moiyo, mori gotorentera abachokoro buna twabarentete tokare toka tokabanyora. Bono inwe mobe iga rioka, motorentera basubati, mochake konywa amarwa rioka. Na ebinto binde mokoria, bibasari, kende nkeiyo mogotokonya bono. Ne chisegi mogototebia abamura babeire abanene, bache batoche buna twagotire iga, ng'a nyagachere, abwate chinguru kabisa, eh, naende omomura obwate chinguru, buna inche akomani kabisa, agontebia ngogotongeria rinde nyomba abwo onye tori kong'agachera. Narora buya ekero nanyora na ekerecha keria nakerokio giatindekirwe aria. Gaki abamura baito ngosaba iga, nonya na endagera emocha mwaratongia, gaki yetige, nkobabekeire ase akong'u, buna bono oria nere yamonyora. Nyasae oria okora egekone obwatwe nere obekwe inse aria iga, oyio noro omogoko oito, Melanie omoirananire. Egekore eke iga korwa ase ekenyoro kia Matororo Chisera ime ye ward ya Kemera ase ebunge ya Kitutu Masaba. Nigo kiagosire abange ase abasae bagenderire gosegetwa gwetanga nobotumeki bw'amariogo y'ogotindia buna enchera emo y'ogokeania ebikore binga buna ebiga. Nkorobotera egetaseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Nyamira eritere nengorokwo Daniel Ontiri.